Kristus. Sendah siadaken me PJJ-nta secara online. Jadi, pada saat enda agak berbeda sitik acara PJJ-nta. Gundari seh me kita bas acara PJJ-nta si mulai arah anak-anakta nari. Kita bernyanyi, Biarlah Ku Hari Ini Kurasa Bahagia. Kita boleh sambil bertepuk tangan. Gundari seh me kita i bas ngoge Pustaka Si Badia. 1 Petrus 5 ayat 5 sampai 6. Demikian firman Tuhan. Demikian jugalah kamu, hai orang-orang muda, tunduklah kepada orang-orang yang tua, dan kamu semua rendahkanlah dirimu seorang terhadap yang lain, sebab Allah menentang orang yang congkak, tetapi mengasihi orang yang rendah hati. Karena itu, rendahkanlah dirimu di bawah tangan Tuhan yang kuat, supaya kamu ditinggikan Ia pada waktunya. Gundari seh bas ngoge Bimbingen. Meteruk ukur biak gurukap. 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6. Biak kalak sikap. Kalak si biakna meteruk ukur e me kalak si sedar kerna kecibalna i bas doni enda. Si jadi palas penangkan ras kiniteken maka manusia banci meteruk ukur i adep-adepen Dibata e me, manusia e me tinepa Dibata. Itepa i bas abu taneh ras Dibata kap si mereken kesah maka manusia nggeluh. Kerina si nasa lit Dibata kap si jadikenca, si madasa ras si merekenca man manusia. Manusia banci ersura-sura, tapi Dibata kap erbahan keputusenna. Alu pengangkan ras kiniteken meganjang ukur ras pertua-tuaken. Sabap sedar ia kerna geger ras pengasupenna si ersibar. Bagi turi-turin manusia majekken Menara Babel, nina manusia, "Sibahanlah sada kuta ras menara, tampukna seh ku langit, gelah arah e terberita gelarta, janah la kita merap i babo doni enda." Kai si jadi? Sura-sura manusia ndai la erkesehen ibahan Dibata. Ipecah Dibata cakap manusia ndai ras icerapkenna manusia ku belang-belang doni. Dibata la erngena ate nandangi manusia si meganjang ukur. Man bangsa Israel pe uli-uli ipersingeti Dibata, "Jaga maka ola meganjang ukurndu, jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu si enggo muahi kam i Mesir nari sanga kam jadi budak." Barenda. Sura-sura Dibata segelah bangsa Israel sedar maka erkite-kiteken pasu-pasu Dibata nge maka kegeluhenna sangat. Segelah bangsa Israel ndigan pe ola rukur maka kinibayakenna e, e me erkiteken kuasa ras gegerna jine, tapi pemere Dibata. Alu bage maka bangsa Israel la banci ersembah man dibata-dibata si deban, tapi nembah man Dibata Jahwe si nisembah Abraham, Isak ras Jakup saja. Ulanginta Ulangen 8 ayat 10 ras 20. I bas padan si mbaru pe tuhu-tuhu teridah arah orat Jesus si meteruk ukur, pengajaren si isehken Jesus. Ise atendu jadi si mbelinna, ia arus melayan nandangi kam kerina. Janah ise atendu jadi pemimpin, ia arus jadi suruh-suruhen kerina. Bagi manusia si isuruh Dibata, reh labo guna ielai, tapi guna ngelai, janah iendeskenna kesahna guna nebusi nterem jelma. Matius 20 ayat 26 seh 28. Tupung Jesus bengket ku Jerusalem, iersakna kelede. Katakenlah man kuta Sion, "Genduari reh rajandu ndai kam." Meteruk ukurna, iersakna kelede, anak kelede si nguda denga. Matius 21 ayat 5. Jesus murihi nahe ajar-ajarNa. Si jadi tujun Jesus e me segelah ajar-ajarNa musi ras nerusken dahin si enggo idahiken Jesus. Nina Jesus, "Dage adi Aku, Guru dingen Tuhanndu enggo murihi nahendu, patut pe maka kam siguri-gurihen nahe. Enggo Kubahan si man usihndu gelah banci ibahanndu bagi si enggo Kubahan man bandu e." Pengajaren ras orat Guru Jesus enda me si jadi palas ras si man usihen kalak Kristen i bas geluhna. Petrus selaku rasul Kristus nehken suratna. I bas penaruh isingetkenna surat enda man anak-anak Dibata si enggo ipilih, e me kalak perlajang si merap i belang-belang propinsi Pontus, Galati, Kapadokia, Asia ras Bitinia. Kam enggo ipilih rikutken sura-sura Dibata Bapa, janah ijadiken kesahNa jadi anak-anakNa si badia. Gelah kam ngikut Jesus Kristus, 1 Petrus 1 ayat 1 seh 2. Perpulungen paksa si e iayak-ayak ras ngenanami kiniseran erkiteken kinitekenna man Jesus. Kiniseran si nanami perpulungen paksa si e, e me percuban si tujunna guna ncidahken tah kiniteken kalak Kristen e tuhu-tuhu ntah la. Emas si banci ceda e pe isepuh alu api. Apai denga ka kiniteken si ndauh ergan asangken emas e. Kiniteken kalak Kristen arus isepuh gelah ermurnina. Kenca bage maka i bas wari e pagi, sanga kerehen Jesus Kristus ku doni enda, ialoken kalak si erkiniteken pujin, kemulian, dingen kehamaten. Petrus nehken pesinget man pertua-pertua perpulungen. E me, kalak si enggo muat bagin i bas ngkepkep ras ndahin nehken Berita Si Meriah. Perpulungen e desken rarasan biri-biri Dibata. E maka arus teridah kiniraturen, kehamaten, kiniteruken ukur, sisampat-sampaten, ras kepatuhen man Dibata. I bas rarasan biri-biri Dibata e, man kalak si nguda itegesken Petrus, "Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua. Alu meteruk ukur erbeting kibullah kam, kerina guna sisampat-sampaten." I bas perpulungen, erbage-bage Kalak si lit i je rikutken umur, i jenda me perlu penilaturen ras kehamaten si perlu icidahken. Man kalak si nguda arus ncidahken kepatuhen ras kehamaten man kalak si enggo metua, ntah si tuaken. Pengepkep. I bas perpulungen e, si perlu irumbaken e me biak meteruk ukur alu erbenting kibul i bas si sampat-sampaten. Erbenting kibul ertina, katawari paksa pe ersikap ras nggit muat bagin guna neken penampat. Jadi, lanai lit i je biak nimbak, sipandang-pandangen, sipandang tunjuken ras kiniganjangen ukur. Kiniganjangen ukur. Kerina musi kempak Jesus si patuh man Dibata si nuru ia, ras alu dem kiniteruken ukur neken kekelengenna man doni enda. Kalak Kristen pe arus bage mpeteruk bana i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenna. Lit kap pengajaren Jesus, ise si ipeganjangkenna bana, ipeteruk Dibata me, janah ise si ipeteruk bana, ipeganjangken Dibata me ia. I tengah-tengah kegeluhen kalak Karo irumbaken kal biak nggeluh meteruk ukur, icidahken arah pengerana ras perbahanen man sangkep beluh. Mehamat erkalimbubu, medes ersenina, tapi sembuyak, ras metami eranak beru. Kalak Karo pe i bas peradatenna kerina ibenai alu lembu. Ertina maka tep-tep dahin peradaten e, dahin ras-ras, ntah sangkep nggeluh. Enda pe ncidahken biak si meteruk ukur. La erbana-bana ras la mpeganjang, ras la mpejangjang bagi ate-ate ntah sura-surana saja. I bas dahin-dahin peradaten subuk kerja meriah ntah ceda ate. Kalak si nguda me si perlebena muat bagin. Umpamana, nai i bas ndarami bulung-bulung ras gudang-gudang ku embal-embal ntah kerangen man tambar, piranti, majekken lape-lape, muat ungkut, ertenah ras erlegi ras si debanna. Orang tua enggo metua. Erjaga-jaga ras ngembar-ngembari i rumah ntah jambur. I bas kalak Karo pe nai-nai nari enggo ilakoken nini-nininta biak erbenting kibul. I bas si sampat-sampatan, si man usihenta, e me ngerepe. Kinikerin ras kiniseran si lit ia ras ka, sangkep nggeluh guna ndungisa. Kerina sangkep nggeluh erbenting kibul, dikune lit sekalak i bas sangkep nggeluhna e iderpa kiniseran. Seh kita ku bas penggejapen, gundari rende kita i bas kitab ende-endenta. Rende kita i bas kitab ende-enden nomor 249. Tadingken temanta wari si sendah, meteruk ukur biak geluhta. Jadi, biak e maksudna kebiasaan, kebiasaan hidup kita sehari-hari. Jadi, kebiasaan salah satu yang tidak disukai Tuhan adalah sombong. Karena kalau kita selaku manusia, kita adalah ciptaan Tuhan. Jadi kalau kita mau sombong, berarti kita mau menyamai dengan Tuhan. Itulah salah satu Tuhan yang tidak mau sifat manusia itu sombong. Jadi kalau kita ini sebagai ciptaan, kita dicipta. Jadi mana lebih tinggi, pencipta atau yang diciptakan? Tentunya yang lebih tinggi itu adalah penciptanya. Jadi kenapa kita sebagai yang diciptakan harus menjadi sombong? Nah, itulah yang Tuhan tidak suka, manusia menjadi sombong. Seperti yang kita lihat di sini, waktu manusia mau membuat menara yang tinggi, mau sampai ke langit. Apa yang dibuat oleh Tuhan? Dibikinnya bahasa itu satu dengan yang lain tidak dimengerti. Jadi, proyek itu menjadi gagal. Salah satu yang diinginkan Tuhan adalah kepada manusia, supaya kita itu bisa mengikut kehidupan Tuhan Yesus. Seperti dicontohkan di sini, Yesus itu mau mencuci kaki murid-muridnya. Kita tahu bahwasanya kaki ini adalah yang paling terbawah, yang paling suka kita pijak-pijak. Tapi Tuhan Yesus mau mencuci kaki Tuhan. Jadi kita itu juga dituntut sama Tuhan supaya kita itu mau merendahkan diri satu dengan yang lainnya, terutama dalam hal saling tolong-menolong, supaya kita lebih saling mendukung, istilahnya erbenting kibul. Jadi marilah kita ikuti keadaan yang dibuat Tuhan Yesus supaya satu dengan yang lainnya saling merendahkan hati. Karena dengan merendahkan hati kita bisa selalu mencurahkan isi hati kita kepada Tuhan. Enca banci kubejapken, bujur. Jadi, seh me kita i bas kesimpulen ibabai oleh pendetanta. Ya, bujur man banta kerina, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, GBKP Runggun Tanjung Merawa Kanan enda, sendah kerina kita er-PJJ alu tema meteruk ukur biak geluhta, ndai enggo ibuat i bas kitab 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6. Maka i jenda tuhu-tuhu ngerana kata Dibata man banta, maka uga kin orat geluh Yesus e seh min nandangi kita, anak-anakNa. Jadi, i bas kitab Petrus enda, situhuna i jenda ngerana Rasul Petrus selaku sekalak serayan, janah ia ngerana ngataken maka orat nggeluh enda penting kal man banta kerina. Sebab sanga si e erbage-bage pencibal kegeluhen kalak Kristen, termasuk piga-piga si isuratkenna ndai i jenda nina enggo merap i belang-belang doni, termasuk pe ku Propinsi Pontus, ku Galati, bage pe ku Kapodikia, Asia ras Bitinia nina. Jadi kerina perpulungen enda enggo ngenanami erbage-bage kiniseran. Janah i bas kiniseran enda ula min sempat kerina kalak Kristen ermeganjang ukur, sebab sada ras si debanna melala perbebenna, melala kiniseranna. Bagi kita genduari, kiniseran si reh man banta e seh belinna. La hanya aku ngenanami COVID-19 enda, la hanya keluarga bapa si anu, keluarga nande si anu, tapi kerina seri kita ngenanami kiniseran enda. Maka menurut Rasul Petrus enda, adi radu ras kita bekerja sama, radu ras kita alu meteruk ukur, ersada arih kita, sisampat-sampaten kita, tentu enda banci penahang kerina beban kiniseran si reh man banta. E maka, la lit sada pe kita menyombongkan diri nina bagi penggejapen si pemena, sebab adi meganjang ukur enda, enda erbahansa kai pe si terjadi, biar dungna la banci erkedungen pendungi persoalenna. Tapi adina lit meteruk ukur, e jadi biak geluhta, tentu lit i jenda sada keyakinen man banta maka kerina si terjadi enda Dibata kepeken. si madasa. Kerina si enggo jadi man kegeluhenta enda, Dibata pasti sanggup menyelesaikan kerina. Jadi senina ras turang, mari dage erlajar kita i bas meteruk ukur enda. Erlajar kita uga kin harusna kalak meteruk ukur. Tentu adi kalak meteruk ukur enda, ya, nggit ia merendahkan hati. Turun sedikit keegoanta, guna banci peganjang kalak si deban. Tentu, enda lit kaitenna ras diskusinta i bas wari si sendah enda, maka nina, kai saja nge si harus ilakoken maka meteruk ukur jadi biak geluhta. Tentu salah sada lebe carana si harus ilakoken e me pedeher diri ras Dibata. Bagenda situasi corona enda, enda situhuna salah sada cara guna kita mendekatkan diri ras Dibata. Adi selama enda mungkin kita sibuk alu erbage-bage kesibukenta, sibuk kita ngayaki si man tadingenken. Dungna man tadingenken kerina si enggo iayak-ayaki ndai. Bagem kari dungna e maka genduari kesempaten man banta guna radu ras kita menggumuli. Gelahna tuhu-tuhu meteruk ukurta, labo kepeken kerina erta enda man ayaken. Dibata nge enda pagi ngaturkenca. Labo kepeken geluh enda aku ngaturkenca, tapi Dibata. Jadi, adi kalak meteruk ukur ia, tentu Dibata e jadi si pemena i bas kegeluhenna. Maka si peduaken nina, uga nge enda pengangkanndu kerna pengajaren alu meteruk ukur, erbenting kibullah kam kerina guna sisapar-sapar. Erbenting kibul e ertina kita berikat pinggang alu megegeh. Artina i jenda sibere kesempaten guna dirinta agak berkorban nandangi kalak si deban, gelah kalak si deban banci tersapar. Bagem kira-kira bas jabunta pe kita jumpa sada ras si debanna bage, sisapat-sapaten kita, saling berkorban kita. Em erbenting kibul enda. Tuhu-tuhu kita memeres diri kita guna kesejahteraan kalak si deban. Jadi enda me sitik kesimpulen i bas minggu enda, mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Bujur. Genduari seh me kita i bas persembahen. Nomor 272. Mari seh me kita i bas pertoton syafaat. Allah Bapa kami yang baik, yang kami kenal di dalam Tuhan kami Yesus Kristus, datang lagi kami ke hadirat-Mu mengucapkan puji dan syukur, di mana di sore hari ini, Bapa, kami telah menyelesaikan acara PJJ kami, di mana, Bapa, kami diajarkan, Bapa, untuk merendahkan hati, terutama kami dapat merendahkan hati di hadapan-Mu, Bapa. Biarlah Kau pakaikan firman-Mu dalam setiap kehidupan kami, pribadi lepas pribadi. Ajari kami, Bapa. Itu pun, ya Tuhan Yesus, di sini juga kami berdoa untuk saudara kami, Bapak Andre, yang pada saat ini kurang sempurna kesehatannya. Kau jamah tubuh, jiwa, dan rohnya, Tuhan Yesus. Kau berkati obat-obat yang dimakannya, Tuhan Yesus. Kau berkati juga tangan-tangan yang merawatnya, Tuhan Yesus. Kau tahu bagaimana keadaan saudara kami ini. Kami yakin dan percaya, bilur-bilur-Mu 2000 tahun yang lalu sudah menyembuhkan Bapak Andre. Terima kasih buat Bapak Andre. Terima kasih juga Bapak untuk anak-anak kami, Monita, Tua, Pagi, begitu juga adik kami Cece. Kau berkati mereka, Bapa, satu persatu sebagai pelayan-Mu, Bapa. Kau pakai mereka luar biasa di dalam mereka membimbing anak-anak balita, anak-anak kecil. Kau tahu, Tuhan Yesus, anak-anak kecil ini seperti kertas putih. Biarlah mereka yang membentuk anak-anak ini, Bapa, supaya bertumbuh kembang sesuai dengan keinginan Engkau, Tuhan. Terima kasih juga, Bapa, buat pendeta kami. Berkati juga keluarganya, Bapa. Berkati pelayanannya. Berkati juga anak kami Matthew, supaya di dalam tumbuh kembangnya Engkau saja yang menjagainya, memberikan yang terbaik buat keluarga ini. Pakai keluarga ini, Bapa, untuk melayani Kau lebih sungguh-sungguh lagi. Terima kasih, Bapa, untuk PJJ kami di sore hari ini. Sebentar juga kami akan berangkat satu dengan yang lain berpisah. Kiranya juga Engkau memberkati perjalanan kami. Terima kasih, Tuhan Yesus, di atas segalanya. Ampunilah kesalahan yang kami perbuat, supaya tak terhalang berkat yang akan Kau berikan kepada kami. Yakin dan percaya Engkau telah mendengarkan doa kami ini, sebab kami berdoa di dalam satu nama, Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Jadi sama kita bas pertotonta, bas doa Bapa kami si katakan, bas O Bapa kami si ni Surga, perbadianmi, reh kami kinirajanNdu, seh peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami makan si cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olah min ku si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dengan Kam. Amin. Jadi, bagenda me perdalanen PJJ-nta si pemena enda i bas ngulunta. Maka lebih kurangna kami minta maaf man banta kerina. Selamat menikmati man banta kerina perpulungen. Bujur. Bujur.